Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloidai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí buli ore. Hóbor hábor tulódde báiyain adde, koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor báiyain, dahá cúkuriya mor báiyain. Hásatan mastor báiyain oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loi nizor koumore buzái dódde yíanor maze mastor báiyainore cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yían tokkán Borma zubanor media, VOA mediar hóbor. VOA mediattú hoódde hondilla, Rohingya refugee camp hoóde ibá de asé, Rohingya military ókkolore de asé, faliyóre military hemayet goríbolla buli, military modot goríbolla buli, Rohingyar fuaindóre de asé, military golaiyóre fali raké de, military lla buli fali raké de, military golai dibolla Rohingyar fuaindóre, yían endilla ekkán zaga. En hoiyóre, goto giyé de Novemberor 25 tarikor din de asé, Reuteror hóborottú leikké en hóbor. Báiyain buzón, abbar hóbor foila cúrur gom zibon hotá yían. Rohingya refugee camp hoóde ibá de asé, Rohingyar fuaindóre military golai dibolla buli de asé, fali raké de, tulé de, endilla ekkán zaga. En hoiyóre Reuters newsottú goto giyé de November ne hon masor 25 tarikor din leikké en hóbor. Yar baade Reuters newsottú aró hoódde hondilla, 3000 óite 5000 foijjonto Rohingyar fuaindóre de asé, military golai dibolla buli de asé, e refugee campor maze de asé toiyar goijjé. En hoiyóre Reuters newsottú hoiyé leikké en hóbor. Toi Reuters news de asé hín, eçe de asé maincóre hána fina ukiya ukiya de dewa, endilla zin apu ókkol asé, ítarattú bóle hóbor loiyé, ítara ibá mani Rohingya ókkolore háiddo wagaira de de, ítara de asé maincóttu interview loiyé, te ítara híndilla de asé, loiyóre hagos fotoror maze, siñçir maze leikké de, elanor maze leikké de, endilla elan namar hagosottú Reuters news faiyóre de asé, hotá hín, hóbor hín leikké de, en hoódde wa. Te aró maincóttu bóle ítara fusár asár loi saiyé, interview goijjé de Rohingya ókkolottú yá. Te Rohingya ókkole campottu uggúa nam hoiyé, eçe deháibo. Íbaye hoódde hondilla, hoódde añárar Rohingya ókkolor ducmon óiye de hoódde Mok. Borma añárar ducmon no, Mok óiye de añárar ducmon. Mogore añára fúrai félaiyum. En hoiyóre ítara interview ítara hoiyé en hoór wa. Te yar baade asé, Rohingyar fuaindóre military lodde yíanor mutallek de asé, military hotá óilde añára military Rohingyar fuaindóre de asé, military lodde no. Ítarar farare, ítarar koumore, ítarare sólibolla buli, eddurolla buli, ítarare mani, ítarare ítara kaku goríbolla buli añára ítarare military loiyé de. Halake military me kanuni luwa military loiyé de no. Tarare tara sólibolla, ítarare de asé añára loiyé de eddur. En hoór. Te yar baade de asé aró beci lamba gorí hoiyé mor báiyain eçe. Zara Burmese buzó, onora de asé fúnile buzí faribá. Toi Reuters news de asé añáttu Rohingyar loi ducmoni goré fán lager. Foila cúruttu ziyán hotá hoiyé, Rohingya refugee campor maze de asé, Rohingyar fuaindóre faliyóre military banaiyóre, Borma zalem military sáñt dibolla buli de asé, foida goré de, endilla ekkán zaga. En hoiyóre Reuters news ziyán hoiyé, yían de asé, añáttu, añár buzá mozin, age zaiyóre campor maze de asé, ya óiye de yáttun aró beci dhoóñr dhoóñr musibot ókkol ait fare. Aró hoódde hondilla 3000 ttu 5000 foijjonto fuain de asé military golaibolla buli toiyar asé en hoór wa. Refugee campor maze. Te ítara de asé target Mok loiyóre. Añáráre Bormaye zulum goijjé de no, Moge zulum goijjé de. Añára Mok loiyóre lorai goijjum de, Mok loiyóre Mogore maijjum de en hoór, en hoiyé hoór wa. Military fuain sáñt diyóre. Buijjó né? Tóile añáttu hotá yián hoitám mone hoó de mor báiyain, ó Rohingya koum ókkol, zará refugee maze asó, Rohingya maa boin, baf báiyain ókkol, onora duk dekíle añáráttu sóke bordac no aiyér, dile bordac no aiyér. Koumore koum lagai di mara bad de yián de asé, dilore buzái no farir. Tar baade yó ehón de asé kissú media ókkol, aññí dekídde Rohingya refugee ókkolor fisá laiggé, Rohingyar fisá laiggé. Rohingya refugee camp hoó de íbar maze de asé, Rohingyar fuaindóre military gola dibálla buli ítara faliyóre, ítara military banaiyóre, military fúañti sáñt dedde, Borma military zalem ókkolor fúañti. Endilla ekkán zaga, yián hoó de yián hotá beci hóraf hotá. Yián beci hóraf hotá. Aró ítara military support gore, Mogore support no gore, Mogore maribálla hoiyé de asé, ettú interview de Rohingya ókkole. Tóile, báiyain, añár buzá mozin, Allaye hefazot gorouk. Kempor maze zará asó, Rohingya refugee maa boin, baf báiyain ókkol, onoráttu age accíla de yíattun aró úciyar táa foribó. Aññí dekí de Reuters News e ze hotá lekí, ze hotá hoór, yiánor zoriya kempor maze aró beci dhoóñr dhoóñr musibot ókkol ait fare. Ó báiyain, onoráttu sarimikká nozor raká foribó, lekin hók zenan asé yián goríyo zaa foribó. Honíkkare honíkka thiañ foicá modot goré de, decór hók honíkka loi no dibó, zan diyóre, yián nizottú, nize bade zan diyóre, hún diyóre, nizor dec nizottú azad gorá foré de. Hotá yiánoré buzí, añára koumottú, fura Rohingya koumottú, añára maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain, bekkúnottú hotá yián buzíyore hókkor uore aáuri bazi ókkol. Honíkkiye zominor hók loi no dibó. Mogó Rohingyar ducmon, zalem military ókkole iíno Rohingyar ducmon. Rohingyar fuainde engori military sáñt di, RSU kessú dilo military re, Mongdor maze de asé, ziba Dil Mahamod hoóra, mastor Dil Mahamod, iba uba no, saiyó abbar, zero point or iba no. Ziba uggúa Mongdottu aijja kaillar bútore de asé, military re fuain diye hoó, Rohingyar fuain. Mongdore sómolibálla. Iba ar híba ida asé, yián golot, yián gorónor zoriya hodún Rohingyar fuain Mongdor maze mari háiye. Yar baade hodún Rohingya public maa boin, baf báiyain ókkol, gura gura fuain ókkol, udar farar maze Mog bagiye drone hamla gorí mari félaiye, Laldiya maze maijje, endilla wagaira wagaira onora dekór. Iín golti hár, ehón ziba Dil Mahamod hoór Mongdor hárir maze, ehón dáiyore Bangladecót giyói. Manúic ibar goltir zoriya. Tóile mor báiyain, engoriyore military hókumotor hemayet gorí baade yó Rohingya koume military ki hoósso? Military re duniyai dóijjera tui Rohingyar fuaindóre military loiyós. En hoiyóre military juab ki hoibar, military ki juab diyé de yián eçé hoiyé. Military hotá óilde, añára military de asé Rohingyar fuaindóre military loiyé de no. Kanuni luwa loiyé de no. E larair tor maze tarare tara sómolibálla, tarar farare tara sómolibálla, tarare tara sómolibálla buli añára ítarare ham diyé de. Military loiyé de no. Tóile buzá zadde military ye direct inkar goijjé de Rohingyare military luwa buli de asé, military loi de hók diya foribó. Military maze elgo de hínore de asé, héçe moribó de hínor ekkán giya asé. Buijjó né, ekkán dam asé. Uggúa military lode, ítar military de moille ítar family re hone solaibo, fuain de asé, hé decóitta bana foribó. Foila cúrur maze decóitta bana foribó, decóitta bani bade ítar mori gile goi, ítar de asé, youji ókkol, ítar beçi fuaindóre military ttu fala fore, wagaira wagaira kanun ókkol asé. Tóile foila cúrur maze decóitta bana foribó. Toi decóitta bana foribó buli Rohingyar de asé, e fuaindóre, Rohingyar de asé, e military ki hoór? Hoóde añára ítarare military loiyé de no, tarare tara sómolibálla buli añára ítarare ham diyé de. Tar mani military ye direct inkar gorí diyé endilla hoór. Military yó Rohingya, military hókumote yó Rohingyare honodin hók no dibo. Ar Mog zalem ókkol zin dekór onora, iíne yó honodin Rohingya koumore hók no dibo azi ókkol, ó Rohingya koum ókkol. Murubbi ók, activist ók, zeí ók, ítara zendilla hoibó hók goi bazi ókkol, añára ítarar fisá no fori. Ó Rohingya koum ókkol, zarattú Arkanor zominor hók lager, zara gulamittu azad óiyore, azadi zindigi Rohingya guzara goríbolla buli sór Arkanor zominot, añí ítara bekkún loi mukatab bazi ókkol. Refugee ó, gairi refugee ó. Onora to bekkún moidanor maze lami nizor hókolla buli juddo jihad gora foribo, hún diya foribo. Hún sára Arkanor zominor hók no faiba, Arkanor zominor azadiyo no faiba bazi ókkol. Buijjó né? Moge no dibo, Borma hókumote no dibo. Yián óilde mor mocuwara, gura koumore mor báiyain. Toi ehón ettóttor midiyattú zodi, Reuters News ottu zodi hotá endilla endilla hoór hoile, héçe Rohingya refugee ókkol mumikká zaiyóre, onoráre, masalan, duniyaiye háiddo wagaira der, ration wagaira der. Tóile zará ration wagaira der, ítara óilde jihador ducmon. Musolmanor uggwá zibá jihador party asé, jihad hoó de híbar ducmon. Buijjó né? Duniyar bi kanun mozinda asé, zibá terrorist uggwá lofzó no elaiye, erhabin, terrorist no hoiye. Terrorist íba musolmanore mare de sirif, oinno kiyóre no. Oinno koumoré terrorist ítara mani maincóre murder goillé yó, genocide goillé yó ítara terrorist no hoó. Sirif terrorist hoó de íba Rohingya yó ók, ar oinno honó musolman ók, hókolla buli juddo jihad goillé, jihad gorer hoilé mottor ítara jihadore maribálla buli terrorist íba lofzo íba tará nelaiyé de. Terroristor moót zodi foijjé de óile ar kessú goríbar nái. Musolman ókkol kiyólla musolman hísabe ítara de asé, ei lofzo íba, lokob íba di féle moór íba mari de, terrorist hoiyóre. Zodi terrorist hoiyóre moór maijjé de óile ere kessú goríbar nái, bái ókkol, buijjó né? E Rohingya yá hókolla lori de terrorist ói zagói, oinno oinno duniyar musolman de asé, nizor hókolla buli, nizor zominlla buli lorile ítara terrorist ói zagói. Lekin oinno koume engori musolmanore zulum gorer de, beci deri thaim óite, oinno oinno mikká zai nam no dórir bái ókkol. Aijja 60, 70 bosór mazé Rohingyare engori genocide gorer de. Tar baade yó genocide gorer de ítarare terrorist no hoór. Buijjó né? Ítara, ítalla añí hoi, fura Rohingya koumore hoitam mone hoó de bái ókkol. E Reuters News de asé ehón dekí de, ze hotá hoór, kempor maze muúmikká zai aró beci musibot ókkol ait fare, ó Rohingya maa boin baf báin ókkol zara kempor maze asó, onoráttu beci uciyar gorí ham gorá foribó, onoráttu nozor beci dure raká foribó. Lekin ham ó Allah, Allar nobiye hoiyé de, hók, koul mozin, añáráttu ham ó gorí za foribó. Yián sára hók no faiba, azadi lotó no faiba, ítalla hoiyé de bái ókkol. Ekkán hotá asé de, tarár Moga zubanor maze, Borma zubanor maze ekkán word hoó de, Mog hotár maze hoó de, hás gorí Moge hoó de. Sigesi momrandira, sigesi momrandira, Moge hoó de, Mog hotát. Hoi faille farok goi, sóge no dehón sa. Te añárar moidanor ham yián de asé, tará hoi faille farok goi, añáráttu sóge no dehá foribó. Cúfa sáñte gorí za foribó kiyólla, oinno koumor hotá no hoór, nizor koum ó zoto maze hókor fúañti sáñt nái, sáñt nái de nái, íbaré tobah borbad gorí félla buli tará kucíc gorér. Tóile añáráttu ó lofzo ubar ana foribó, word ubar, word sigesi momrandira, nizor koumor de hoóni ore ban, zará ham yiánor maze Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hókolla juddo jihad goríbo, ítarare onoráttu dawot diya no foribó. Ítara tuaiyóre nizor bazar loi join óibo. Buzón né? Ítalla hoiyé de bái ókkol, añárar Rohingya refugee camp or maze asé de Rohingya maa boin baf báin ókkol, onoráttu age accíla de yíattun aró gom gorí uciyar ówa foribó camp or maze. Añí eddúr hoói bái ókkol, kiyólla duniyar dhoóñr dhoóñr media uddá de asé, ehón añárar Rohingya ókkol fisá laiggé. Buijjó né? Añára goijjúm de yían de asé, duniyaré dhíkela no diyúm. Kiyólla terrorist hoó de lofzo íba de asé, musolmanolla nelai de tálla. Buijjó né? Añára ziyán goijjúm, añáráttu ziyán gorá foribó, dhíkela di no goijjúm. Sigesi momrandira. Buijjó né? Hoi faille farok goi, sóge no dekók. Buijjó né? Zeén military gorér yá. Rohingyar fuaindóre loi, military loi tará bola zuri. Yá hoó de tará somolibólla añára taráre ham di de. Tará military loi de no. Uwa ki sóiyi? Military loi de hare, uila cúrur maze military loi de, manúic íbattú hé decór nationality uwa fore. Hé decóitta bana fore, nengenda bana fore. Hare banaiye, hare diye nengenda kar? Honikare diye de asé military loi de tarare? Honikare no de. Tóile military hoó de yián sóiyi. Tuáñra zin Rohingyar fuain ókkol military kúci goilló, yá bola zuri goilló, yá Rohingyar activist ókkole beiccé. Iín bekkúnore de asé, ítara estemal goijjé de, military ókkole estemal goijjé de. Yá ki hoór fúno? Tarare tará basaibálla loi de, military loi de no. Duniyare endilla hoi juab der bái ókkol. Ítalla hoiyé de, military hókumote yó Rohingyare hók no dibo, Moge yó hók no dibo. Zar hók tattú hún diyóre luwa foribó de, durbe dekí de bái ókkol, buijjó né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore hókor uore aiyóre nizor hókolla buli, nizor azadilla buli, nizor koumor azadilla buli juddo jihad goríbolla Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre moidanor maze dhatiyóre tiyari de hókor jomaat íbar fúañti miliyóre Allaye añárare bekkúnore lettú gorí ham goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.